Helo, shwmae. Dr Alwena Morgan ydw i, darlithydd o Ysgol Feddygaeth Prifysgol Abertawe. A fan hyn, mae 7 Davies, ac Erin Davies. Dyrwch helo. Helo! Helo! Right, so heddi, i ni'n mynd i siarad yn byty'r synhwyrau. 7. Wyt ti'n cofio beth yw'r 5 synhwyr? Arogli. Arogli. Gwynto. Arogli yw gwynto. Clywed. Clywed. Blasu. Blasu. Edrych. Gweld. Timlo. A teimlo. Da iawn. Pwrpas cyntaf y croen yw chymddiffyn rhag niwed. Rhan pwysig o'r ffordd mae'n gweithio yw i rhoi gwybod i chi am y pethau sy'n digwydd o'ch cwmpas. Pa mor dwym i rhywbeth, ydych chi'n pwyso neu cyffwrdd y rhywbeth? Ydy rhywbeth yn ei dolir i chi? Gallen fod yn bwysig iawn i'ch rhybyddio. Mae yna gwahanol mannau o'ch croen yn dweud wrthoch chi am y pethau yma i gyd. Wrth i chi gyffwrdd â rhywbeth, mae nerfau sydd o dan eich croen yn dweud wrthoch chi os ydy rhywbeth yn galed neu'n feddal, sych neu glib, garw neu llyfn. Enghraifft, os ych chi'n rhoi eich llaw yn agos at tân, mae'n teimlo'n boeth. Mae hwn yn eich rhybyddio chi i bido i fynd yn fwy agos. Mae hyn yn eich amddiffyn chi rhag niwed. Right. So fan hyn, beth yw yn 7? Llaw. Fel arfer, i chi'n gwybod bod croen i gael dyn ni ar ein dwylo. Na, mae'r croen yn bwysig iawn, oherwydd mae fe'n amddiffyn y tu fewn o'n i gyd. So mae'n dweud wrth y ti, os mae rhywbeth yn llyfn neu'n arw, neu os mae rhywbeth yn bigog. Galw. 7, so wy'n dala dy lawd i fan hyn. Wyt ti'n gallu timlo yn rhywbeth? Oce, ddylyged? Wyt ti'n gallu timlo yn rhywbeth? Yep. So heb gweld, i ti wedi gallu timlo bod fi'n gwasgu ar dy gron. Ond mae hwnna oherwydd y synnwyr y teimlo. So wrth bod fi'n gwasgu, ti'n gallu timlo'r pwysau o bus fi. Mae hwnna mae fe'n anfon arwyddion bach sy'n mynd y holl ffordd. Mae nerfau bach, mae bethau bach melyn un sy'n efo yna. Mae nerfau o dan dy gron di i gyd. A maen nhw gyd yn mynd y holl ffordd lan dy fraich. Mewn y dasgwn cefen di a lan dy ymenydd di. A mae dy ymenydd di'n dweud wrth ti, fi wedi timlo rhywbeth fyna. A mae hwnna'n bwysig iawn. Oherwydd dweud ti bod ti'n rhoi dy fus di ar bws cannwyll. Beth sydd ar cannwyll? Tân. Tân. Beth fydde hwnna'n neud os o ti'n rhoi bus di mewn yn y tân? Llosgi. Mae'n llosgi, oedd yn ei lot o ddorl i'r wrth o fe. Os wyt ti'n moyn rhoi bus yn y tân, so mae dy gron di yn bwysig iawn i dweud wrth o ti beth sy'n digwydd o dy gwmpas di. Mae arogl yn cael ei greu gan grynnau bach sy'n dod o flodau neu pethau eraill, a maen nhw'n trafeilu mewn trwy'r nostrils, heibio'r llawer o flew bach ac yn cyrraedd cefen y trwyn, ble mae'r aroglen bwrw ac yn glynu. Mae'r man yma tyma bach fel y ploroidau sydd yn helpu chi i flasu. Mae aroglau gwahanol yn anfon signalau gwahanol i'r ymenydd, ac yna yn gallu dweud y gwahaniaeth rhwng aroglau gwahanol. Mae hwn yn gallu gwneud i chi gofio rhywbeth, neu teimlo mewn rhyw ffordd, neu hyd yn oed eich gwneud chi teimlo'n llwglyd. Mae oedolyn yn gallu gwahaniaethu tua 10,000 o aroglau gwahanol. Mae cefen trwy'n cwn tua 20 gwaith yn fwy na rhai ni, felly maen nhw'n gallu arogli llawer yn well. So, arogli newn ni nesa. A beth i ti'n defnyddio i arogli? Ti'n ei dweud e? Clust. I arogli? Na drwyn. Dy drwyn. So, ble mae dy drwyn? Fyna. So, pan i ti'n arogli pethau, so os ti'n arogli pŵ neu persawr neis neu bwyd sy'n gwynto'n ffein, mae darnau bach, mae grynnau bach o'r bwyd yna neu beth bynnag ti'n gallu arogli i mynd mewn trwy dy drwyn, lan trwy'r drwyn, heb o'r blew i gyd, a mae fe'n bwrw man bach sy'n rhaid y cefen y drwyn. Mae 2 pethau gyda blew, clust, drwyn.
os mae blew i gael drwy ddoi nhw, i cael stopi dwst a pethau eich fi mewn. Fel mop. Neu brwsh. Ie, na ti, ie. Mae fe'n gweithio twy bach fel odi. So pan ti'n gwynto pethau, mae'r gwynt yn dod a mae fe'n bwrw cefen y trwyn, a wedyn ni, mae signalau bach yn mynd lan dy menydd di. Bing! A ti'n dweud, fi'n gallu gwynto'r chips. Yummy. Yummy, ti'n licio chips di? Mae y rogli yn bwysig iawn ar gyfer synnwyr arall, sef blasu. A mae hwnnw oherwydd, wrth i ti cnoi dy fwyd, mae gwyntau yn mynd lan dy drwyni. So ti'n gallu rogli a blasu fe gwmws yr un pryd. Yna pam, os mae anwyd i gael y ti, mae drwy'n dyn llawn, ti ffili i gwynto cystal, mae'r pobl yn dweud bod nhw'n ffili blasu fe chwaith. Ar eich tafod mae llawer o plorod, ac y tu mewn i'r plorod yma mae blas bwyntiau neu taste buds bach. Wrth i chi fwyta, mae'r bwyd yn cymysgu gyda'r por fel bod blas y bwyd yn gallu cyrraedd y tu mewn i'r tafod. Mae'r nerfau gyda chi wedyn ni yn mynd â'r signal, yn mynd â'r arwyddion lan i'r ymenydd ac yn cael ei ddeall fel blas. Mae rhannau gwahanol o'r tafod yn blasu bwydydd sy'n chwerw fel sprouts neu brocoli, sur fel lemon, hallt fel creision neu'n felys fel losin. Beth yn, oes? Cake! Ie, o fath? Tafod o efe, a danedd rhwng ffren. Pan wyt ti'n blasu, ti'n gallu gweld y darnau bach yn plorod ni'n galw rhain, a tu fewn i'r rheini, mae'r pethau bach yn sy'n meddwl bod ti'n gallu blasu. Erin, ti'n gallu edrych ar tafod saith, edrych ar di'r tafod Erin. Lli gweld y plorod bach na? Ie. So wrth i chi cnoi'ch bwyd, mae darnau bach o bwyd na yn mynd mewn i'r plorod a wedyn mae hwnna wedyn ni yn anfon signals bach. Lan i'r ymenydd. Mae synnau yn trafeilu i mewn i'ch clust ac yn taro pilen y glust. Mae hwn yn gwneud i'r bilen i ddigrynu i siglo'n gyflym iawn. Ac mae hwn yn achosi i'r esgyrn lleiaf sydd yn y corff sydd o fewn y glust i siglo hefyd. Ac mae hwnnw'n siglo'r hylif sydd o'i cwmpas nhw sydd yng nghanol y glust. Mae hwn wedyn ni yn anfon y synnau i'r ymenydd sy'n cael ei dihongli fel sŵn. A beth ti'n defnyddio i glywed, saith? Glist. Y glist. So beth sy'n digwydd pan ti'n gallu clywed sŵn? Ti'n cofio? Mae'r sŵn yn dod, mae'n mynd trwy'r twll yn y glist. Mae'n mynd fyna, a wedyn mae'n mynd fyna, bwm, bwm, bwm. Ie, mae'r sŵn yn trafeilu trwy'r glist, a mae fe'n bwrw piliau yn y glist neu'r eardrum, a mae hwnnw yn dalgrynu, mae fe'n vibrato, yn symud yn gyflym. Mae fe'n model o'n iawn. So pan mae'r bilen hyn fan hyn yn symud yn gloi, mae hwn yn achosi i 3 asgwrn bach i symud yn gyflym iawn o fewn y glist. Rhain yr esgyrn lleia sydd yn dy gorff di. Maen nhw gyd o fewn y glist. A pan mae rhain i gyd yn symud yn yr hylif sydd o fewn y glist, mae hwnnw wedyn ni yn achosi signals i fynd i'r ymenydd eto, a wedyn ni mae dy ymenydd di yn dweud, fi'n gallu clywed rhywbeth. Yes, so dim yn ei gallu teimlo fe, mae fe'n rhy bell mewn. So pidwch trio teimlo fe, mae nhw'n rhy bell mewn i chi jyst gallu teimlo. Mae lot o blew. Mae'r blew i gyd tu fewn. Fyna. A wedyn mae'r gwyr o fewn y glist, mae hwnna i cael stopo dwst a phethach i fynd mewn i'r glist. Mae llygad yn gweld pan fydd golau yn mynd trwy ganol y llygad. Mae'r golau yn taro'r retina yng nghefn y llygad gan greu llun, ac mae'r llun yn cael ei anfon fel signal i'r ymenydd sydd yn dihongli'r llun. Mae canol y llygad yn newid ei faint mwyn newid faint o olau sydd yn mynd mewn i'r lygad. Pan mae llawer o olau, mae canol y llygad yn mynd i fod yn llai, fel eich bod chi ddim yn cael eich dallu. Mewn golau gwan, fydd
cannwyll y lygad yn mynd yn fwy mwyn gadael rhagor o ole i mewn i'ch helpu chi i weld yn well. Os hoffwch chi poster ddwyieithog o rhannau'r corff, cysylltwch ar e-bost isod. Diolch i am wylio.